Паян шкултан вӗренсе тухакансемшӗн юлашки шӑнкӑрав сас пачӗ. Нумай-нумай хӗрпе каччӑ тӑван шкулӗпе, юратнӑ вӗрентекенсемпе, 11 ҫул хушши пӗрле вӗреннӗ юлташсемпе сывпуллашать. Юлашки шӑнкӑрав чӗрере тунсӑх туйӑмӗ вӑратать. Шупашкарти пӗтӗмӗшле вӑтам пӗлӳ паракан иккӗмӗш шкултан 38 ача вӗренсе тухать. Шкула ҫӳрени 11 ҫул хушшинче ӳссе ҫитӗннӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухма пур енлӗн хатӗрленнӗ ҫамрӑксем валли паян юлашки шӑнкӑрав янӑрарӗ. Вӑл ҫутӑ ӗмӗтлӗ малашлӑха йыхравларӗ. Ҫав вӑхӑтрах умра чи яваплӑ тӗрӗслевсем, патшалӑх экзаменӗсем ҫывхарнине те аса илтерчӗ. Юлашки шӑнкӑрав уявне учительсен, вӗренекенсен, ашшӗ-амӑшӗсен пысӑк йышӗ хутшӑнчӗ. Уява Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин тата вӗренӳ министрӗ Владимир Иванов та килнӗ. Ҫамрӑк ӑрӑва вӗренӳ ҫулӗ вӗҫленнӗ ятпа саламларӗҫ, экзаменсене ӑнӑҫлӑ тытма тата аслӑ вӗренӳ шкулне вӗренме кӗме сунчӗҫ. Савӑнӑҫлӑ та, хурлӑхлӑ та. Ытларах хурлӑхлӑ шкултан тухса кайма, учительсемпе уйрӑлса кайма, ҫав шкула пӑрахса кайма. Яш-кӗрӗм хӑйсен вӗрентекенӗсене тав туса ӑшӑ сӑмахсем нумай каларӗҫ, вӗсене ҫепӗҫ юрӑсем парнелерӗҫ. Ҫаксене итлесе курса тӑракан ашшӗ-амӑшӗн куҫӗсем шывланчӗҫ. Акӑ хумхануллӑ самант. Пӗрремӗш класра вӗренекен хӗр пӗрчи шӑнкӑравпа шӑнкӑртатса пӗр ҫаврӑм турӗ. Юлашки шӑнкӑрав сасси кашни чун-чӗрине пӑлхатрӗ, ӑшӑ туйӑмсем ҫуратрӗ. Экзаменсем тытма хатӗрленекен аслӑ классенчи вӗренекенсемшӗн вара юлашки шӑнкӑрав сасси яланлӑхах асра тӑрса юлӗ. Вӑл ҫамрӑксене пурнӑҫӑн аслӑ ҫулӗ ҫине тӑма хатӗрленни ҫинчен тепӗр хут аса илтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.